Ili tsopano ndi gawo la chiwiri lomwe atolankhani anayamba kuphaphalisa mafunso kumphaphalitsira ameneyo amene ati Dr. Kabambe Dalitso Kabambe komatu kunali mafunso akuluakulu ya mafunso ndi mayankho monga tinanenera kale tipemphe kuti mafunso athu akhale muchichewa ndiye machitidwe ake ndiyoti tizikweza mkono ngati tili ndi funso azitenga mafunso atatu kuti yankha kenakaso tikhala ndi seti ina ya mafunso zikomo kwambiri. Alright, ine ndi Innocent kumchedwa atolankhani ochokera ku Zodiac ndi mafunso angapo awiri in fact. Funso loyamba ndimafuna tifunse na mwakamba za chuma mavuto za chuma omwe ali mdziko lino ndi mayankho ake ndi funso lomwe amalako khana ndo akuti pakali panopa pali zokambirana zomwe fundo zomwe zikuyenera kulowa ku budget amati ma pre-budget considerations mwina sizidakakhala kotheka kuti mwina fundo zimenezi mwina mutu akazipitisaso kuma considerations ameneyo kukathandizira kukonza mavuto panopa mmene alili panopa osati kudikira mpaka September. Funso loyamba ndi imeneyo. Funso lachiwiri mwakamba za fertilizer kuti mukalowa mboma mu September mu fertilizer sazadusa pa 55,000 koma Malawi akhoma kumbukira kuti UTM inali chipani chimodzi chomwe inali nawo ndi fundo yoti fertilizer sazadusa pa 4,500 ndiye kodi simukuona kuti mwina ndi nthawi musanakambiso za mtengo wina chaka chino mwapepeseka ya Malawi pa zakulephereka kwa fertilizer wa 4,500 uchi kusiyana ndi kuti mwalonjezeso mtengo wina zikomo. Joseph Mazizi kuchokera ku Capital FM tiliso ndi mafunso awiri. Funso loyamba ndilo kuti pa zimene mwanena pa mfundo zimene mwanena zimene UTM imeneyi ikuyang'anira kudzachita simunakambeko za ntchito 1 million imene jamwayitsika muona kuti ndiyosatheka 1 million jobs simunayikambe. Chachiwiri ndi zofana nako pang'ono ndi funso limene anafunsaso mzanga kumchedwa mfundo yokhuzana ndi zaulimi tinene kuti imeneyi ndi imene mukuona kuti ndi yowinira kwa alimi yakuti chaka nchaka andale tikhoza kumapita kuwauza alimi kuti fertilizer adzatsika kulowa mboma zinthu zonkukanika kubweranso ulendo wina fertilizer adzatsika zinthu kumatero simufotokoza momveka bwino njira zimene mudzagwiritse ntchito kuti fertilizer ayo atsike mtengo zimene mukuona kuti zinakanika pa utsogoleri umene wapita posachedwa tisati wapita utsogoleri umene ulipo posachedwa simukupereka njira zomveka bwino kuti kodi iniwo mudzatani mukanena kuti mudzalowa mboma njira zake ndi ziti chifukwa choti imeneyi ndiyo kuti alimi ambiri kapena anthu ambiri atopa ndipo anthu enanso akuoneka kuti atayachidwe pa andale chifukwa choti mmawalonjeza zambiri zimene zili zosatheka kumapeto kwake mudzatani kwenikweni mukungozungulira. Alright, ine ndi Robert Mbetewa kuchokera ku Wireless ya Michi. Funso langa ndi makamaka likukhudza kwambiri pa nkhani ya zachuma imene
mwafotokoza kuti dziko lino likulephera kutukuka kamba ka ngongole zimene tili nazo padakali pano. Ngati UTM italowa mboma kuyambira pa 16 September kupita kusogoloku, muzayika ndondomeko zanji zofuna kuthana ndi ngongole zimene padakali pano zafika pa mwana wakanapha. Funso lachiwiri, munakamba nkhani yokhuza misalignment ya kwacha potengera ku mabanki ndi misika imene akambelembere panopa akupindula nayo pogwisa ntchito. Mukuona kuti ganizo labwino ndilo gwesa ndalama kuti ilingane ndi mulingo umene uli pansika, kapena mungalangize kuti pakhale motani pofuna kuonetsetsa kuti ndalama imene kugulisidwa pa mulingo wa ku banki izigwirizana, kapena kuti mina misikaso imene ndi yosavomerezeka isapezekeretu pofuna kuteteza chuma cha dziko zemwambiri. Chale saa 3:26 ndiye ndiyankhe amenewo. Ndiyambe ndi Robert Mbete wafunsa kulotsiriza ndizipita in reverse. Kodi misalignment ilipoyi, solution yake ndikugwetsa kwacha? Mmene amagwetsa kwacha ya nthawi ya 44% ndinanena kuti mmene agwetsa kwacha iyi si solution, agwetsaso posachedwa apa. Ndi anthu ena amandinena hayi amene ujawaboza sizingatheke apa with this huge misalignment. Atani Robert Atan nthaija anayigwetsa ndi cholinga choti ayiyandikire parallel rate, alhamita teremu basi tapanga solve misalignment yachoka. Anapangaso ulendo wina uchatapanga 25%, anapanga 25%, adzapanga 44%, panopa ndakwena kupanga cha kuti afike pa 35. Kugwetsa kwacha is not a solution. Mangopanga increase the pain that Malawians are going through. Palibe chanzeru mupanga hii. Kwacha misalignment ndi symptom ya vuto limene lilipo. Pali vuto pa dzikopo, mukakhala ndi tumor chotupa, inu bize mango chisisita chotupacho chisisita, nganga zani sisiteni achisisite, that is not a solution. Bwana mufinye uchotsa zonsezi jande chitupya chichira. Chimene chikuvuta on the forex market nchina kuti demand of forex or foreign exchange is too high compared to supply. Supply ndio chepa kwambiri yopanga generate foreign exchange. Pamene demand ndiye ikulu kwambiri. Ndiye pamene demand yakwera, supply ndio chepa, mtengo wa china chili chonse umakwera. The simple economics. Amina kupanga demand kodi forex ndani? Boma number 1. Boma account for 60 to 70% of the demand on forex. Ndetu kwa usa boma urasiyani kubwereka ndalama zimagula nzakunja, tachepetsani anthu mugula matexiwa, tachepetsani anthu mukwalembawa moyo wa lifestyle we civil servant chili chosina kugula njakunja. Shoprite apita kugula KFC, akagula zopa zake kunja, akagula ma fridge master. So moyo wao wonse agula zinthu kunja, boma lonso zake zonse zakunja. Nde boma likabwereka ndalama ya kwacha in the domestic economy, my savings, my deposits, and pump that 1 trillion kukagulira zakunja, that is equal to 3 months of import cover. Aipanga wipe out yonse woka. Nde demand ya dollar ya forex on the market number 1 consumer boma. Solution sikugwetsa kwacha. And yet forex yochepa ija amene apanga generate alimi afoja, alimi antedza ashawa, alimi athonje. Ndikathonje kacha kafoja kacha akapititsa kunja, ndikamene kabweretsa dola ija ikabwera, amene akuija kuikukuta nseija anthu akapita hiro aboma.
akagule matex, alipirane ndalama kwa embassy, apangire chakuti, apangire chakuti aendere and so forth. Mapeto ake Reserve Bank solution yake ati tigwetse kwacha. Akagwetse kwacha, amena kulira kwambiri, uja kupanga generate uja. It is unfair, hypocritical, and immoral on the part of the state. And amene apanga foja, alima apanga generate forex. Mamo di forex jekankuda fertilizer wao, akale pantengo wabwino. Little fertilizer apanga land on a very, very high price, penalizing the same farmers that produce the little forex, and yet eaten by people in Capitol Hill. Ndiye aja nyambita. Actually, you went in utipita kuche bank, tikasake forex. Iwo aja akapita, immediately ituluka. Chini simena afuna agule ituluka. Kuma wina watu wa business afuna apange business akakule mankhwala kunja. Wa farmers, some parts of forex. Kuma abo mamina kuendera akupangira chani, akapatsa there and then on the spot. Forex. Akuja forex ndiena. Akupeza forex ndiena. The private sector imene mati thandizire kupeza forex, it's denied forex uli kapeze raw materials to run their businesses. Kugwetsa kwa kwacha, let me repeat, it's not a solution. Ndipo ifeyo a UTM tikalwa mboma, siriza gwetsa kwacha over 5 years period. Actually, if tizaipanga appreciate kwacha, simple. Do your maths correctly. Raise supply of forex. Cut back on demand for forex. Supply of forex kango chuluka. Demand yatsika. Muiona kwacha ija kungosekerera payoka. Muiona kwacha ija muli 3 months, 6 months of import cover, muli $dollars okoka inte ikono mukusoa kwacha. What do? You appreciate. And maiko ina izidza apanga. Actually, if you kuyangana kuti Mulungu angodalitsa kuti titagwira ntchito bwino kwacha jeza chose pa 1700 echa izabwerereso back. Maiko ina anachosa kuchosa zero yamba, kuchosa zero wachiwiri. Ifeo tinakandi huge excess supply of forex. Tiwuti zapanga invest in mining. My mines 10. Tisapanga invest in tourism. 500 billion kwa chaka in tourism. Iza libwetsera ndalama. Tisapanga invest in manufacturing. 500 billion chaka in manufacturing. Tisapanga overhaul agriculture. Tisapanga produce zambi. Tisapanga invest 500 billion kwa every in agriculture and value addition. Tiza tuta zambi rizopita kunja as we get forex yambiri. Boma ife tizasiya kwenda ina. Sirizapanga zimene zopapanga zomavakasha zomata zasiya zonsezija. Demand ya boma yonse tizaitsitsa pansi kwambiri. Atsangotenga private sector kwa forex available. Musachita kuonanso kuti kodi Malawi akhoza kusintha chonchi. There are countries in Asia amene amakhandi vuto la mgonagona. Lovutika forex chaka ndi chaka lero kapitako they have surplus forex. Chifukwa anafika potopa nadzo. Kuti izizizi let's go this way, and that's why they are where they are. Actually, ngati solution yanu yakuti kwa dollar yavuta tenti gwetse kwacha mukupanga chase black market, parallel market, you are going to chase the black market forever. That is classical economic theory. Mukamapanga chase parallel market, mmaipanga chase forever. It's not a solution at all. I thought in the Yankee comprehensively, hopefully once and for all, that question. Chachiwiri, ndi Yankee, ndi ndondomeko, ndi Yankee Beiwe Mojen, Robert, ndondomeko, zotana, ndi ngongole. Kuti ngongole zativuta, tidzatani, ndi ngongole. Simple as well. Muntu obwereka akatenge ukapatapira apita kwa akatenge chani akwenera sio bwereka basi ulibe so choice ukwenda kusiya kubwereka basi iwe kuti zikuendere usiye kubwereka basi palibe so njira ina usiye kubwereka ndiye ifeyo tizasiya bwanji kubwereka malo mwalemba anthu 900 chakuti or 1000 chakuti state house tidzakandi a very, very lean state house. And ochepa kwambiri state house.
mama ukhali ma PS 70 chakuti mudzakhali ma PS muli ma ministries 18 mukhali ma PS 18 mama ukhali ma directors mwina less than 100 mama ukhali ma directors 400 chakuti amene alipo kali pano mukhali ma less than 100 mama ukhali ma PA ambirimbiri mbwe cut back mama oti ma embassies mukhali 20 30 50 ndili ku foreign affairs uje ndili PS foreign affairs ma embassies ena napeza kuli 50 kwina kuli 49 kwina kuli chani andi tinagwirizana bwanji tichepetse tili ku embassy pazifuwa 5 tifuna ku embassy ku kuti no tizipanga promote trade tizipanga promote tourism tizipanga promote my FDI investments tizipanga promote financial support mwina zina za sukuni mankhwala and 5 tikani ma 5 attaches one on each one of these every embassy a minimum or not more than 5 and when I was at nabweretsako akwena atenge those tough measures kuti ku state house kuchati kuchotsa anthu onse achapangopondana mise timangopfa nkhani pa social media mongolembana zichi achotsa anthu osecha atsere anthu 15 after all akhoza kwapanga save kunoso very efficiently a president kuma embassy kutsera anthu 5 nduna achepetse zikhale 10 achepetse ma PS akhale 18 ma directors akhale mukachepetsa anthu ose aja wage bill maude kai 110 billion kwacha pa mwezi wage bill mwipa zina bwera 40 billion 30 billion kwacha mukatero you have fiscal space komanso izi zomangoenda kumangoenda musiye kadi pass mukatero muchepetsa zobwereka komanso mukachepetsa anthu aja anthu oti mwapatse allowance amafuta amapatsana allowance kandi 1000 liters every month anthu opatsidwa mafuta aje mwachepetsere allowance amafutawo komanso mafutawo mulira anthu ochepa mudzapatsa anthu ochepa komanso magali motakhala ochepa ma spare parts so mukhoza kuchepetsa zambirimbiri mbomamo ndiye mama oti mudziononga ndalama zambirimbiri onowarati mudziononga ndalama zochepa mukaononga ndalama zochepa MRA chaka ndi chaka imatolera about 3.4 trillion ikatola 3.4 trillion zinthu zimene lero lakuzilipira kwambiri lero. One is interest payments, 1.5 trillion kwacha. 2 is masalary around 1.4 trillion kwacha. Ndiye kuti MRA ndalama zimene atolera zonse zathu. Ndiye mulimbane kwambiri ndi wage bill by bringing down wage bill. Mupeza mapanga create fiscal space. Debt yanu yomwe itenga 15 trillion, you must restructure it. Muipange restructure and reorganize. If I UTM tikalamboma, ngongole yonseje tikainenerera. Tikaipanga renegotiate in terms of the terms, in terms of the tenure, and everything else. Instead of paying 1.4 trillion interest payments Machaka, we can bring it down to around 400 billion, 300 billion. By renegotiating all that debt, make sure that we have restructured it, reorganized it, and changed it. In that way, wage bill got sicker, interest payments got sicker. Let's say we're only spending about 2 trillion kwacha, pandramas many mara kutolera. Ndiyo tukutsala ndi 1.5 trillion. If I don't know 1 trillion to run everything else and use the other one, kupanga sort out mavuta amene alipo, ochepetsa ngongole and so forth. Ndiye tikatero ngongole zathu yazikhala basi no tayamba kwenda bwino. There isn't any easier way around it. Palibe kupemphera ati kuzapita mapiri onse kumaliza. Koma ngati sitingakonze kupanga zoyenera palibe ndiye tingathe kuthandizira dziko lino kuti zikonzeke. Joseph Mazizi 1 million jobs kodi mwaitaya mwaitula sinaitule actually 1 million jobs ija imagwirizana ndi nthawi imene ija mukayang'ana chiwerengero chathu in 2014 tinali about 16 million Malawians tinali about 16 million Malawians. Half ya chiwerengero chathu 8 million inali below the age of 20. The other so if you take half below the age of 20, ndiye kuti 16 talking about 8 million below the age of 20, and then 8 million above 20. Komano pa 8 million ipo and the elderly above 60 who around 2 million or so. So and amene munali nawo ofunika akhale muzintchito we around 5 to 6 million Malawians in 2014. Panopo chiwerengero chili 21 million yapanopa ija. Ndiye mpange half 50% of Malawians are below the age of 20. Ndiye kuti 10 million are below the age
below age of age 20 kwambiri kwa iwo ndi education imene tunapanga focus on, and then another 2 million above 60 ndiye kuti ndi about 8 to 9 million Malawians amene sali mu ntchito, sali pa ntchito. So issue 1 million jobs pano pasingagwire chifukwa you have 8-9 million people that need employment over 5-year period. You need to make sure that aliyense akhale pa ntchito. Ife tiri kuyang'ana za 1 million jobs pa ujeni, tikuyang'ana za full employment. Every Malawian oyenera kugwira ntchito akhale mu ntchito. How are we going to achieve that? How are we going to achieve that? That's why I take a program where tizapange finance overhauling of our agriculture system. Kuna kuti tikapanga finance 500 billion kwacha annual in agriculture, ndiye kuti amene akulima thonje alitenge thonje into ginning factories, into spinning, into cloth making, into export of ma uniform zina zotero, akuchipatala amasukulu, asilikali, polisi ndena otero. If we do that, invest seriously in agriculture, mega farms, irrigation and the production of rice, production of pulses, ndima factories, ma ginning factories, ma factories or ma canning factories, ma fruits ose country wide kunkhata beko nimalo ena tikapanga invest seriously in agriculture, we will create thousands and thousands, hundreds of thousands of jobs in there. Ma factory on stage and so forth. Anyamata ndasungwa nakagwira ntchito mene muja migodi 10 tikwine nayi ntchito zakhala mbwe zakuti anthu azikagwira ntchito migodi imene ijayo. Komanso once you set up a migodi, a mine, like kwayerekera kuti munaona ujeni Joseph, you set up a mine, pamakhala ma allied business ambiri mbiri, upward and downward, up and downstream businesses mabwera mene pacha. Ndiye kuti ma business akula on all these mines pambali polemba ntchito mine aja, komanso anthu ambiri apeza ntchito around the mining activities. Tidzalemba anthu ambiri mene tourism tikugazoika ko 500 billion kwa chaka ndi chaka, tikayika manje 500 billion chaka ndi chaka kumene kuchako zithandizana kuti all coast line ya Lake Malawi tikhale ndi better facilities zoti tipanga attract anthu amene adzapanga poach that tourism here. Timana za Likoma want to turn the paradise of Malawi. Kumene kujako 100 billion every mutumza Likoma every year. That Likoma is simply going to turn in yoma kumaza panga makwata chinyamata athu wa majenziwa azikapangira kwatwa kumene kujako. Fikuza kama state of the art hotels and nice places and an airport there kuti anthu azikapanga land straight and so forth. Zimeje tikapanga invest seriously in tourism, 500 billion kwacha every year. We are going to turn around that sector completely. Cape Maclear, Kandi Mulanje Mountain, Kandi Chani, Koseko ja kusindako, manufacturing, tikumango nena pakama. Higher ATM, but we are not serious with resources in the sectors. These sectors needs a lot of resources. Tigeko ndalama zokwani na manufacturing, tukamba zoti area 55 ija, tipange 10 into a production zone, tipange 10 Blantyre, Lilongwe, mele ana apangira ma president atambuyo, kukani Makata, kukani Kanengo, tibwereze nsu zimene ziyazo big factory sites, tizipanga mene kuja electronic gadgets, tizipanga mene kuja building of cars and so forth, ma cell phones and this zotero. Tikapanga zonsezija zithandizati ntchito zikhale all over the country. Mwa pesa nzathu akunja amalawi amana tawa nziko lusola ntchito adzibwerera mama kugwira ntchito migodi ya ku Tanzania, ku Zambia, ku South Africa, abwerera adzagwira migodi yathu kuno chifukwa tizayisinda dziko lathu lidzakhalenso dziko labwino. So sili ukambaso za 1 million jobs pano pakali pano, tukamba za full employment. Malawi aliyense amene angafuna kukhala pa ntchito adzakhale pa ntchito. Actually microeconomics imakhala economy yapa munthu yapa banja yapa business. Imene microeconomics imene ndimene tipange turn around. Munthu aliyense akamagwira ntchito 8 hours and above, ntchito imene kumpatsa ndalama zomukwanira ndizomuyenera, ndiye kuti in terms of microeconomy yeuja tamukonzera permanently. Mamuta adzipatsira zinthu aliyense, wina akhala pa ntchito, wina akhala pa business yoyenda bwino, wina akhala pa chani, aliyense umphawi wayo uchoka, aliyense ubwino wake onekera, aliyense apita patsogolo. Ndeti yang'ane kwambiri za Malawi wina aliyense paliponse aliye pacha. Komanso iyi nkhani yoti 100 billion kwacha, 100 billion kwacha district iliyonse zithandizana kuti district iliyonse tiyipange reorganize mmene US muja, mmene UK muja, kuti ma districts azipangana compete in terms of development. Mmene mapangira compete ma states aku United States aja ali wonse akupanga na compete in their own right. Kunonso ku Malawi Chitipa izapanga compete ndi Karonga izapanga compete ndi Chiradzulu and so forth.
mfundo ya fetereza ndiye nkhani yaneyo mango wikamba ndachaka ndi chaka kuti muinire ndiri mtangu yamba mene ntchito mboma 1998 anandilemba ngati planner economist ku agriculture freshman ndangochoka mene school napita ku agriculture kukayamba ntchito ku agriculture as a freshman. That was February 3rd 1998 mene mayamba ntchito ntapita kuja pepa yambira mene ndapasira kuti tipereke maganizo tilembe inali yakuti fetereza mdziko muno akuvuta kuti alimi apeze tipatsani maganizo ngati ma planners tingatani fetereza apezeke kwa Malawi. Tinalemba mapepa awiri. Pepa yoyambirira tinalemba tingaitcha kuti startup pack program kuti iziyambika startup pack ineyo nali mmodzi mwa anthu amene tinalemba startup pack program document yoyambirira kupanga submit adu sa process pana ku cabinet mpaka na his excellency Rabeki Musa ipanga approve tende panga zimenezi. Komanso tinapanga program yamati agriculture investment productivity program APIP yota alimazipeza fetereza pangongole imene ijaso tinailemba nthawi imene jayo andi ineyo ninazasankhidwa nthawi imene ndili kamwana ku agriculture ananisangazi ngo project manager yoyambirira wa APIP project kuti tikonze ulimi wathu tifune tisafune nthaka yathu inaguga tipeze solution ya fetereza mdziko muno nutrients level tipeze solution kaya ikhala nkhani ya ndale kasi ya ndale koma fetereza kuti ifeyo kuti ulimi utiyendere especially wachimanga pakwena papezeke fetereza papezeke nzeru yakuti fetereza ateke ndiye ife tikhoza kuchoka kundaliko ndakubweretsa ni ku professional kuti professional. By the way, agriculture yanga degree yanga yambirira ina agriculture economics ndiye ulimihu tukuna tikonze koma kuti tikonze ulimi wathu uyende bwino mayi muno wazakudya kuti tizikhala chimanga chokwanira. First and foremost tikonze zinthu zitatu: fetereza, tikonze moisture, ndiye tikonze kulima zinthu zoyenera m'maloyenera pambali pa advisory services and so forth. Zinthu zitatu izi yango zikonza agriculture athu ulimi wathu takonza. Ndiye iyi ya fetereza inde nchabwino tinanena za 4500 nthawi manager koma mukumbukira in 2020 tonse tangola amene mboma fetereza adaperekera pa ndinga 4500 mukumbukira go and check the records uina chilango pangiro chaka chimodzi choka koma the following year basino ititayikira pambali tayikira pa bench mukudzidziwa inu ndina Malawi tayikira pa bench mmene akira pa bench zinamba kupita mmene zikupitira so much so that today it's full MCP government ndi mmene kupanga izizi is no longer a UTM government in place ife ya UTM tukunena zathu pano komanso ineso ndine mmodzi wa iwo amene ndiri professional ndi makonda okhala ndi mbali imene ona andu andale amakonda kunena zabodza amakonda kunena zabodza samazikwaniritsa nali mbali imene yangati yanuyo ndiye ine ndabwera mbali ino ncholenga yoti ndikaona kuti samakwanitsa ifwa chani koma ifeyo tikukakwaniritsa chifukwa chona kuti technically popanda kukonza chakudya first and foremost Maslow's hierarchy of basic needs mmaidziwa imeneyo. You need to sort out the food first. Chakudya chikhalepo koma chakudya cho kumayi kwathu kuno ndinkhani ya chimanga. Let's not beat about the bush. Chimanga yoti chikonze pakhale fetereza ndi ma nutrients oyenera whatever mechanism you can do pakhale fetereza ndi fetereza have to get a solution around it. Ndiye manena kuti fetereza yo panopo mukantenga in some production warehouses at their price, you bring it down at 1,700 kwacha to $1. It will land here at 50,000, 55,000 kwacha, pay 50 kg back. Very possible, very doable today. Lero mitengo ina jakwera because of anthu ena ajakumapeza fetereza sakupeza through the banks. Akumapeza fetereza and agula fetereza sakumapeza the right sources. 1, 2 $1 yao sakuipezera ku banki chifukwa banki kumati akapitako akumazilibe fetereza akumakaipeza pa rate ina very high 3,000 chakuti. That's why fetereza figure as much as 100,000 kwa mradi mamugula fetereza uja from the manufacturers adzapange land kunoko. If you buy it at $1,700 adzapanga land of 55,000 kwacha and I can give you that calculation and you can say it. So if you do that fetereza watsika on its own right
and if tikukuuzani mmene zili on the market, and this is not academic research per se, is zapansika ogula ndogulitsa kungozona mmene zilimo. Komanso bulati fertilizer uja for 30% is active ingredient, 70% ndi zinyalala zina mazika mmene mucha. So if you just import the active ingredient alone, zinyalala zikatoka kunoko, then that fertilizer comes down to around 45,000 kwacha per bag. Well calculated. Ndio ifaite mtu kuti fertilizer sizaduse chani? Sizaduse mitengo hii imene ilipo chifukwa ife tizapanga zofunikira nzoyenera. Kuna kuti awa kupanga manufacture fertilizer nziko muno tizapange within 1 year tikatero basi kwina koseko ma fertilizer tazakhala mitengo yabwino. Chifukwa tikwenda kukonza kaisa chakudya, anthu asiye kudya udzu, asiye kugonera mango, asiye kudya chitedzechi, anthu asamafe ndi njala, anthu akhale chakudya akadya akakhuta akagwira ntchito. Chimene chino number 1 Maslow's hierarchy of basic needs titachikonza kuti zitheke. Ndi bwere ku mfundo imene Mafuso amene afunsa Innocent, ma consultations a budget ali nkati apapa tauzira kale mayeso ndikupata mvera 2 hours of this interview ndizawo zimene zamvere akatifuna office athu nomwe nazati pesa. I was once budget director, amati thawa ife andali safuna matifunsa ndi azipanga zomwe thawabe akumakabwatausa kuti panganize komanso akuzidziwa kale ena aja aku budget iwo ndoti nagwira nawo ntchito ine nasula akuzidziwa zili ndiwo atsatire what is right. If they continue to do what is wrong, the results zimene alesa akuvutika nazozi tikulira nazozi. Ndikupa kuti nkhani ya fertilizer ndaifotokoza Innocent si choncho nkhani ya fertilizer ndaifotokozare. Iya indakuza na kuti first year ya tonse government in 2020 fertilizer anafika 4,500 ndipo anthu anda fertilizer nalambiri mbiri koma it was only 1 season na chaka chimene tinakolola kwambiri kenako atika pa bench oimba okhala pa ujen satani wapakali ya satani ndiye ifayu temu yakhala tili pakali ala nayo sei itimango aona mina kuchitira mdati ayi akuti they would do it in MCP way. So MCP way nimene kuchitikai ndimeta yonerai nde if there's no need and reason to apologize because what we said was right and we maintain it and that's what we're going to do. Tikakauti ifeyo ndameti kutenga boma September 1 ndikoza kulandira mafunso ena Chabwino, dzina langa ndine Robert Edward ku Luntha TV. Kuomba nkota kwa zimene mwanenazi. Modziwanso kuti amalawi ambiri amene akutsatira pakadali pano. Zinthu ngati zomwezi. Mwinanso zina zoposa apa zoti zimamveka bwino makutu mwawo anazimva kale. Komanso zambiri zimene mwafotokoza mwina kwa anthu ambiri suti ndi zachilendo. Amalawi amauzidwa kale. Kodi ndi chani chimene mungawuze amalawi kuti mukadzati mwalowa mboma mutati mwalowa mboma zimenezo mudzachita zimenezo mudzachita osati muzizabweranso ndi ma explanations kapena kufotokozera chifukwa pano tidamva kuti atikuyendetsa boma atisi chinthu cha masewera nde anthu ankalankhula zambirimbiri mbuyomu koma pano anthu ambiri akuti amamva ma explanations kodi inunso simudzabweranso nkumadza ngofotokozera kuti ayi kwakuti kuli nkhondo kwakuti kuli chani chifukwa mukalankhula chonchi kenaka mukalowa mboma kumayamba kuchitika zinthu zachilendo ndi chani chimene anthu akhoza kugwira zikoma. Ine ndi Innocent kumchedwa wa Zodiac. Polenga ndi mene mukufotokozera mene mwayankhulira zikusonyeza kuti mukuomba mkota pafundo mdziko muno muli mavuto ananu osaneneka. Ndiye funso lomwe amalawi ali nalo kuti kodi mavuto amenewo amene mukuti ndi ochulukawa zautenga nthawi itali bwanji kuti muthane nawo. Funso lachiwiri ndi lakuti pa nkhani ya Forex ena mavuto ndi nkhani ya Forex. Ndifundo iti okay ndi mena ndi njira zake zitizo zomwe pano pasizikuchitika
zimwe zizapangitse kuti mwina dziko lino likhale ndi forex ochuluka. Mwina ndekeze pompo. Ine ndi Ronald Judge kuchokera ku Ngoma FM. Funso langa ndi limodzi lokhudza limodzi mwa mavuto amene amalawi kunjako kumana nawo amene mwina sindinamve bwinobwino mukuwagunda nkhani yokhudza kusowa kwa mafuta. Panopa sizili bwino mwina kunjako nkhani ya mafuta. Timafuna titamva kuti inu ngati UTM mwayika njira zotani zimene ngati mungalowe mboma pa 16 September chaka chino mudzatsatire ndondomeko zimenezo pothana ndi vuto la kusowa kwa mafuta. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Amene ndi mafunso athu omaliza. Pomalizira penipeniso pali pempho lokuti president athu akhalanso ndi ka brief summary mu Chingerezi kutengera kwa enanso amene ali kunja kuti mvetsera programu yathuyi kuti nawonso athe kuzitsatira bwinobwino. Ndiye mafunso amalizira pamene pati ngoti kuti ayankhe akamaliza kuyankha ndiye kuti unati pasaka brief summary ka zonse zimene zafotokozeredwa pano. Zikomo kwambiri. Edward, inenso ndikuchoka ku background yakuti ndinali director of budget, PS Foreign Affairs, Governor Reserve Bank, and nakhalaponso ngati director of economic planning, advisor wamkulu pa nkhani za chuma ni mapulani a chuma mdziko lino. Inenso ndimakhala frustrated nthawi zina pereka upangiriwu kuona kuti upangiri sikutheka yayi, pereka upangiriwu kuona kuti upangiri sikutheka yayi. N'chifukwa chake ndinachoka kuma stand ndikuvala makaka. Edward, join us. Alipo ma professionals ambiri mdziko muno amene ali ophunzira kwambiri, ali muzintchito siyanasiyana dziko lino la Malawi ndi kunja kwa Malawi, amene who wishes this country well, amangokhala m'mastand ndikumangodandaula sizikuyenda sizikutheka sizikutani, iwe tachinyapo walephera penalty sumatha kumangotinena. Join us. September kuli masankho, general election, councillor, MP, president. Bwerani makosana, nthawi yolozana chala zatha. Samangoloza chala andale wambotichanza inu mangonena zinthu simazichita, mangonena simazichita, tabwera ndizapangire limodzi zinthuzi. Inenso ndaloloza chalayo ndenda bwera mbali ino ndicholinga chona kuti zimene zimandipweteka zimandidinya mbaliyo ndazinzanga kuti zikwaniritse. Nde palibenso kamwezo mwimba mlandu wina wake iya inunso bwerani muti joine tisizayimbane mlandu. Ife for 25 years timapanga complain, ndiye pano tavala jombo ndimene ndikuvalira mutu nkanakhala governor sinkanavala chonche yayi. Davala tili pa ground, field of play, matope simapangire mmaona amene amandipakira muti kundipaka mbali kunditsira matope na mbali ina timatsirana matope ndiye kundaleko kumene koko kwagonetsana uku kwaendetsana uku pakana matope kwambiri. Tizapakane matope kunoko tikapakana kuma as long as September tikalowa mboma tipange what is right for Malawians. Ndiye don't judge us by them. At least DPP yakhala komboma, UTF yakhala komboma, MCP yakhala komboma. If I UTM sitinakhale komboma pachongolero, nde musatipake matope aina kutipaka ife yayi. Ifeyo tikalowa amene mlendukalephera mudzatipake matope kuti ino andale mmanama bwanyi mwalambo masimunapanga izizi. Ife tikuti tizakwaniritsa tizapanga izizi. Ndiye through you tauza Malawi wonse kuti chonde mukati votere pa 16 pa September
mukativomera ife we are pledging zimene ena awalephera mbuya makulonjezani ife zimene sidzapanga yayi ife tizazikwaniritsa zonse zimene tikuzinena zimene tikuzinenazi tizazikwaniritsa. Zizatenga nthawi yayitali bwanji kuti zinthu ziyambe kusonya. Panopa zinthu zachuma zasokonekera kwambiri zazondoka completely osati masewera zavuta kopsa. Aliyense amene amazidziwa zachuma za Malawi, amene amadziwa the mechanics behind it, tikuona zimpang'ono ndiyo mavuto awawa ngati a forex ndati ndi ma symptoms chabe. Angolichitsira chinthu pya kabwereka uko mafuta ena akabwereke uko ndani akali that's not a solution. Kusisira chinthu pya ma symptoms chabe akufunika apite ku gwero la mavuto amene tili nawowa akakonze mafuwa aja atatu a fiscal, monetary, exchange rate. Akangokonza, those are the three anchors of the economy. Akangokonza pamene pachi zinthu ziyamba kwenda bwino. Koma vuto limene lilipo ndipo malilipoli ndonena kuti uyu ali ngati patient amene akudwala zotupa mimba, ali ndi chi cancer tumor chachikulu kwa basi, mimba yakuliratu osati ngati yanga iya kumwe yakuliratu, ali ndi chi cancer tumor. Ndiye akufunika apite ku theater akamucheke achichotse chi cancer tumor cho, akatero iyeyi apite ku high dependency unit, akachoka pene paja apite ku general ward akatuluke kuti wachira. Every analysis ndaiona ine mai muno yoonetsa projection akuti mutapanga the right things zikutengera nthawi yayitali bwanji to correct it. The minimum is 3 months. On average, it's 9 months. The longest is 18 months. Koma ndiye kuti patient uja munisiti mwamucheka mwachosa chilichonse ndikumusokanso abwerere ku theater. Koma kuti muicheke fiscal aikwanitsa wawa alipowa, general election is just 7 months away. Chifukwa pakhala blood, pakhala kulira ke akwene anthu oseja kuseta house achose mapiso oseja achose angosala lunene anthu ake mbasa achotse anthu oseja wechibiri bwere pansi achotse anthu oseja sakufunikiracha zitheka kuyenda asiye kuyenda domestic and foreign apanga kampeni akwenena akhale pansi asayende magalimoto aja asatsireso mafuta angotsala amene alipo basino tizilimbana pansi pasika pachi koma iwo asayendeso aboma onse kanduna kama PS a president kandana alisa asayende dziko muno kapena kupita kunja azikwanitsa masankho ali 8 months awe azikwanitsa imeneyo ndili mati kuti the pain yochotsa tumor aikwanitsa zomapanga ma service yenje zonse zogula zonse imitsi ma project wonse aime tembe kupanga heal the economy. Patient tifuna kuti chotse chithupi akachire zitheka nthawi yawathera sizingatheke. Nthawi inake ndikuyamba ndi Brian Banda ndinanena kuti pa interview our president ali two choice anena kuti pano ningolimbana kale za masankho chuma tizachikonzereka kubiso masankho kapena apo bi anene masankho I've given up ndifuna kuti economy ndikonze anthu akuzunzika fereza wakwera anthu akugora ma filling station ndifuna ndikonze ndasiya kuyenda ndakhala pa khomo nduna zonse siyani inu ndakuchotsani azikwanitsa. So he has two choices, either apitizo panga kampeni kuti awine azakonza chimacho kapena anene kuti ndasiya zonse ndilimbane kukonza chuma. Impossible. Zimatengera 3 months with a very very high dosage yoti sangaikwanise. Ndi ife UTM tukuti kungolowa mboma tidzabwa ndi high dosage economic plan from day one. Ndiye tikabwa nayo imene yoyo taicheka tatumbula chuma chotsa 3 months 6 months mudzangoiona inflation ija down to single digit.
mudzamuona kwacha uja aja kuparalelo se aja kubwerako onse aja kubwerako madollars ambapezeka mabanki mbwe ayamba bwerako mene kucha kwacha ija mpaka nazabwera pa 1700 pacha bwinobwino ndi kuparalelo komwe kwena kuti kuyamba panga appreciate kumaitsitsa fedha koma that ikufunika high dosage determined government to do it. It's too late. Sangazipange ni year 4 and 5 of the administration. Izimapanga ni year 1 ya administration. Sizo tangazikwa nitse panopa achepa nazo. Ndenda ankaso ndi forex yomwe. Forex yo amena amaitikita kwambiri forex ndi boma. Akangosiya kuigula kuitenga forex ija kungosiya maulendo wonse asiya chicho sasiya forex yonse aisiya kuigwira basi tu muona kuti it's available to the private sector. A private sector amba kupanga zinthu zothandizira dziko ndito watsogolo komanso tikapanga invest mwezi manufacturing chifukwa wacha manena ATM kwa mangonana pakamwa rhetoric zikufunika kumene kujako ndi serious investment kumaini kuja these are green fields ine tapanga exploration tamaliza nzofunika kupenda ndama koma ndangata mina ali prepared kupita green field project alibe ale sakuiopa zikufunika na kuti boma lilowepo liambe kuona zimene zozo ndiye pali nkhani ya mafuta iyi zonse zikuchitika apa zoti kuwabwereka uko bwera apa ndeti mwa masiku awiri atatu tikatero makiyo ambiraso tikatero tikabwereka soko akakatika kamaliza mene kuja tukabwereka soko akulu basi we have been reduced to that purpose basi hapo kabwereka ukwenda manyaziko it is too much solution akonze the root cause kodi forex ikuvuta nziko munifike ndi chani akakonza ku fisco akakonza kuboma ko forex yamba upezeka makugwira mafuta ifeyo from day one tikamalowa pamene mujamo mbiri ya forex idzakhala ya mafuta kuti anthu okhala pa queue idzakhala mbiri ya MCP government sidzapezeka during our time asidzateka also during our time chifukwa our time idzakhala latsogolo wala lakuti Malawi aliwonse sanje pana kuchitipa dziko lonse la Malawi tikhale ndi umoyo wabwino. I think ndayesera kuyankha mafunso ano ndayankha ndiponso muzindifunsa even hard questions zonse ndizikhala ready chipinda chino mwina mwachidule Kathe Maulidi akabambe amatishani mwachidule mese kungochita summarize zomwe ayankhula akabambe kufotokoza kuti pakadali pano nthawi yatha akuti sizingatheke kuti chipani cha MCP komanso boma lomwe lilipo pakadali pano likwanitse ndithu kuphulitsa zithupsa zonse komanso kukonza kuti amalawi akhale bwino akuti nthawi imene yatha chifukwa panopa achakwera nthawi yomwe angakhale nayo ndiyo ngochita kampeni sangakwanitse kuti apange zinthu zimene zipamiyezi imene yatsala kuti dziko la Malawi lipite ku chisankho akunena kuti dziko la Malawi kuti lifike poti amalawi nkwambiranso kumva bwino chuma nkwambiranso kuyenda bwino akuti zimenezo zitenga nthawi yaitali koma kwa iwowo akunena kuti zimenezo zikuyenera kutenga nthawi yaitali pano chifukwa tikupita ku chisankho nde achakwera mwina sangakwanitse kudula maulendo awo sangakwanitse kuchotsa alembi ena maunduna boma mwina sangakwanitse kuchotsa anthu ena ku state house poopa kukwitsa anthu ndi akuti zimenezo zitha kukhala zosatheka koma kwa iwo akunena kuti kuchotsa mavuto amene amalawi kukumana nawo akuti zimenezo zidzakhala zotheka pakati pa miyezi 3 ndi miyezi 9 maximum azipatsa miyezi 9 kuti adzakhala atakonza chuma cha dziko lino ndithu zinthu nkwambiranso kuyenda bwino china chimene afotokonzanso akunena kuti iwo mulamuliro wawo akadzati alowa mboma ngati atasankhidwa mu September chaka chino akuti iwo sazagwetsa kwacha mpaka na kwa zaka 5 afotokozanso kuti ngati atasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino chaka chino akuti iwo wonso azaonetsetsa kuti fetereza akhala otsika mtengo akunena kuti pano ndi momwe zinthu zilili mkuona kwawo fetereza sakuyenera kukhala mtengo opita 55,000 kwacha ndi akufotokoza kuti iwo akazalowa mboma azaonetsetsa kuti fetereza akhale pa mtengo wa 45,000 kwacha afotokozanso kuti nkhani yomwe adalonjeza yokhudza
kulemba anthu ntchito 1 million akuti panopa nthawi imeneja chiwerengero cha anthu chinali chochepa analonjeza 1 million jobs panopa chipani cha UTM chikulonjeza kuti wina aliyense amene akufunika kukhala pa ntchito amene ali pa zaka zofunika kuti alembedwe ntchito akuti azaonetsetsa kuti wina aliyense alembedwe ntchito. Anafotokozapo kunena kuti mwina ena nkumadabo kuti kodi zinthu zimenezo bwanji sizinachitike pomwe imene inalinso imodzi mwa manifesto a UTM akuti wo sanali ndi mphamvu kulamulira zinthu kuti zizichitika mboma. Ndakunena kuti iwo poti zipani zina zonse mbuyo muzalamulirapo UTM sinakhale ndi control ngati mboma kuti ngati chipani chawo ndi chomwe chikulamula. Ndakunena kuti iwo akalowa mboma September ino akuti akwanitsa ndithu zimenezo kuonetsetsa kuti wina aliyense amene ali pa msinkhu oti akhale pa ntchito ati alembedwe ntchito. Ndipo afotokozanso akunena kuti mavuto amene dziko lino likukumana nawo mavuto amene wandi monga afetereza monga momwe ndayankhulira kale komanso mavuto amene alipo osowa ndalama yakunja a forex komanso vuto limene lilosowa mafuta akuti mayankho ake ali ndiwo akabambe. Komano kufotokoza kwawo akabambe anachula mfundo zosiyanasiyana kodi ukono kuti mfundo zimene akabambe achula kuti azapanga zisathandiza kuchotsa mavuto amene ali mdziko muno. Pamenepo meso titaonera kuti mwina tione kuti zizakhala bwanji chifukwa ndikukumbukira anafunsako nzathu Robert Edward funso limene kunena kuti mbuyo mwina sakhala kulonjeza kuti ife tipanga zakuti titere tikonza apa tipanga mwachonchi koma zinthu zokufika lero kumapezeka kuti akunena kuti tikulephera kupanga zakuti chifukwa cha nkhondo ku Ukraine ndi Russia, tikulephera kupanga zakuti chifukwa cha Cyclone Fred, tikulephera kupanga zakuti chifukwa cha mavuto akuti nkhondo ku Mozambique. Ndiye amalonjezadi ndithu andalewa chonchi komano nkhani yokwaniritsa ili m'manja mwawo. Ife sitinganene pano kuti zomwe alankhula kabambe ndoti azakwaniritsadi kapena asazakwaniritsa. Apa chimene chilipo kwa Malawi ndikusankha munthu omwe iwo akuona kuti mfundo zake zitha kukwaniritsa zomwe iwo akufuna. Mfundo zomwe iwo Malawi zafikapo pa mtima akuyenera kusankha mtsogoleri ameneyi koma kumbali yoti adzachita kapena sadzachita ndi kwa iye mtsogoleri kuti akadzafika mbomamo azachita motani. Ndiye pano titonena kuti mfundo zomwe akufotokoza fetereza wina ali satha kufuna atagula pa 45,000 kwacha akuona madera momwe fetereza alili pano ndi 127,000 kwacha thumba la NPK thumba urea pano pa 119,000 kwacha pa msika ali satha kufuna atagula fetereza pa mtengo otsika koma nkhani ndiyoti kodi zomwe alonjezazo azakwaniritsa kapena zimenezo zili ndiwo ndipo akudziwa okha akabambe ndi amene ali nawo mchipani chimene cha UTM. Ameneyo ndikathe maulidi kutifotokozera mtsatanetsatane wa zina zimene mtsogoleri wa chipani cha UTM adalitso kabambe amafotokozera ku mtundu wa Malawi. Share. Malawian cameras. Right.